أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال والجواب واسكم من كويني نعم ماما نغير ما أغطاو دنجرانو أرو أغول لقو كويني مبناو كمتنو كتا أستاذ أرو سريه أبو بكر حيدر وكوين مغسري نعم ماما كنا نغالي أوتني وروكيني سونقصو مبتو هلانيا وروكيني سونقصو مبتو هلانيا وكجاتين دي أوتني يا ربي سونقصو كي awuru hilaniyan wuroke inshallah lengi kira ahana wuroke na hilaniya otini ya rabbi atima mawsida anna kinyo suko mandenda wana batu ben songo sogeri ya rabbi anna brajin timani nakinoi batu ben wana nasi oma ya rabbi anna kenti mani nakinoi himbe ana timi anna gambra injidni odangan ya rabbi songo soke Allah ya he arwa hinne aruna qane har maramun qanen por baka yimbenga ya rabbi anna kenya wuro salam suko mantene inshallah o la laqike orni dangitay arno gemuni sawabai o maremu kebegani suhaibu ar-rumi suhaibu bun sinan ar-rumi ora ken qisa ro hoggabe saw atarun kama ora ko yanti akenyi kala hunci siranai akitanyi galle mosri birambe abu jahal ar-safwan nanga wara iterlemua igara koyin nanti wasaga nene atu dangane iken nabure kempai inan ken kunko yagai agani tono impijire do alla de harembate kemire ngira hay kella khenna laai ira me ya la kumbai idige mire ngata na bure no kunko kemire ra na bure no kunko yi usage nanga non pai rani tonguye ni ra na bure ke buni anyu kumeyari akombelo ra khay wonni kenna to kumbala khay ira non so idiga na bure ke wari kemire ra na bure ke buni na tanime kebe gani suhaib bun sinan ar-rumi aken woni digaro hijran killenga nan digaro alla ri farembate yara gorno madina akbarin kin Allah haringan ne manu kisinga kama kemira akin bana Allah arenti a ti suhaibu ta aggagande kinda tono kitare rabbiha bai'u as-suhaib ar-rumi donguti suhaibu aggagande na tono kita kemirenga aken kibare kendangi kemori ora ko nanti hijra ke anya silama un shartinye Allah harengara wajibin di islami suka mandenga manti sirebe go tongoni te Allah aro kota lagare ti kembere ga kenga manena mpijire nandiga madina kembere ga sahaba non to baka bani mane ko mo gara ken kisan sa ataron ga mahillo hilo aro group kembere ga sahaba gabe bu ka hono Allah jarabe kun woni kuma katabaka e hammi ti wobaka kembere ga kebe ga ne iya kundire muwa idiga jongi ya umadunge kilekiniya ya ngura jonga ya otini ange ngura ninge towa angura ninto koma konsigiti musakanga ale mungura jonga inanti ange ngura ninto ogu hila na kamo ay na kengo aya kendare mu kumpine ngorniri yosage ne tawu imadunge nan pijire kembrenga star ko gumunda serdantanu jate kendi kun serdantanu itawu kema ya basiya birambe Allah renga hijira nyime sino hilandi gayange bega giri kahirundo islamin na ay wadni kenda ghazwatu badr kengani gayange akbaran qoro tarku gumu ma mosiri kembere na kenga jange makanko yugo qore sugo maka ansembe ntengani watega ndanga kembere na ira baken wajibini ankama anyime mbugu mana sereo tuna rambatel kembere na ku islaminu benuga hiji islaminu benuga tawu iga madunga nan pijire kembere nga itlana mburo kahirnu ku batakari nan ga islaminu gaja hoggabe towari kembere nga kun tonu
tarugumunda soronyeri to kitana ko himenu ga to badri kota islaminu nyanyi hijiran koti kama umakata hijirene nandigaro Allah harembate nemano kisenga kama kembere nga otla namburo kahirnu mbate hilla khari nandiga islaminu ngaja Allah ranya to kenga jange khanari soronyeri me haqi kempana hanana kangai ken Qais bin Walid bin Mughira wal bin Mughira tarme wono ken Khalidi agiwonga kembere nga kenyiga islamawo ka hijiran koto kama makata hijirene kenna ngale abuna kau kahirnu ngabadir kota islam nunga yake mana kala seri gayanga ngana jopene ina jopena de kala nyai o kala hunjun serni me hina ken kala hunje nondi pusere ho gabe to kendi kembira kebe na Qais bun Walid bun Mughira ta kento gayanga kedi islam nyani qama kata hijrene atlanan ka kahirunga bo atlanan to gayanga kedi hilakari ahilandi kenni wati kenda Abu Qais bun Fakiha Abu Qais bun Fakiha bun Mughira aken kahanawo serukuri asal sekani ken al-Walid bin Utba bin Rabi'a reme wono wati ken al-Walid aken kahana islam nyani amakata hijira na atlanan ka hukairun akaruna da islam ngaja wa tawari anna atani ken Amr bin Umayya bin Sufyan akaragani ken Ali ibn Umayya ibn Khalaf remegonoti Ali aken kahana nyari aken kahana to atumundi ken Al-Haris bin Zam'ata bin Aswadi kellen woyonoti Al-Haris aken kahana kuseruri anyerundi ken Al-As bin Munabbih bin Al-Hajjaj Al-As bin Munabbih bin Al-Hajjaj Al-As bin Munabbih bin Al-Hajjaj aken khana wari aken khana to kembere ma kusoro nyeri ku qur'ana nyanka ku kibarendi islaminu nyanyi hijira mbirenga kiye iya kendure mu kundiga jolo iya umakata hijirene kema ya basi ya utlana nka hukahirnunga nanda islaminu ngaja na sabunya har ganye ke ga mai gallira kahirnu bege makaira bakin wajibin besu kama mana serewutu na rambaten bo ku islaminu kahana ibu do kahirnu ku bate bo Allah ranya kusoro nyeri ku kusuto badir kota isuto badir kota kusoro nyeri suto badir kota kembrenga ku benega tosa qur'ana nyanka ne kibarengo nanti yimbilloe ken wajibi ikama jahannama roye ken wajibi kama na sabunya salama on sharti kenni hijira nya ken kotana anga madunga hijira ne an salentar gene an sumentar gene an po angol siram po ndar mana hijire nandero Allah harembate kembrenga ku beno hayke qur'anan se ukama qur'anan ta khamo qur'anan ti innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك معويهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون السبيل فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا صدق الله العظيم قرآن سهي كوكما قرآن تخمو كسرون يربيغا تو بدل كوتا أتي إن الذين توفيهم الملائكة أتي سربن ملكا نغورن أفاتن كسرون يري بلا مين ينكينغا وكمنا الليغي zalimi anfusihim nani inyantewona imetonya kena kangai ubara hijire ne nandiro Allah ri harembate kembirenga kallempe garu kitake nani umadu hijire ne nani ken ko tanga salama on sharten kani hijira ne kembirenga qalu fima kuntum kema malika nunga nyon kelli na sa malika nunga tinu dangane ni aga yimani banesa aga yimani aga madu hijire ne nandiro Allah ri farembate فيما كنتم عايمني من أكبر هجرة قالوا كنا مستضعفين في الأرض كما يوم ملك نكجابني تكون يسر لامبونتوني ميندي تكون يسر لامبونتوني مين كما هجرة سما يورا كما قالوا ألم تكن أرض الله واسعة ملك نكجابني تكمل الله مين قتم منيا أيور بنتعانوا
Allah nguyen ko temmanya ayurban tengani wa no ko gana kore an ka manga maka ta Allah batuno nan suro anna ndiga no kutana an garaw hesene Allah batenga mobe kembrenga fatu hajiru fiha Allah nguyen ko ten yurban ten kemba ka hijre Allah nguyen ko tende agandiga Allah batu agaro Allah batu no khwe nan pese kembrenga allati fa ulaika ma'awahum jahannam ati kusuru be ha kusuro nyeri itaw dingra ken yimbe nyeri ken jahannama wasaati masira ati jahannama bono taw dingra re jahannama bono taw dingra kembrenga ahagra biya mekel logo qawni sitisnawnya awni serdanta no bugari ati qamo ati illa almustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i wal-wildan timma ganta ser lamponto kunta kenta ke gongonderi ke baba ne kanne be hayga qur'anari ke mirngati ser lamponto kunta khentari gile yugundi aro yagaru aro lemuno agati yugo amana yu qasu wal mawatuntu aro yagaru pase yagarenta killetu aro lemuno ke mirngati kunta khentari ti la yastati'una hilatan himenu ganta pilasuntu ma ke murena khanga yugo benu e qaso pilasuntu ma ka yugo be anga qaso na burenga ma kinga ko ni nanti pilawange ma angen takenta keri kemragati la satiuna hila kemureni pilaganta himenu ma mana misiginu yani wa semwe suntura nambu ya kakirsawo wala yahtaduna sabila wa intakilanka hanatu kemira allati fa ulaika asallahu an ya'fu anhum kemira ati kuyomu benu hayo hagara kubenu jade kinga sallam bontukui kemira ati asallahu an ya'fu anhum tawsini Allah wa yahene kuma wa kana Allah ghafuran wa kana Allah afuwan ghafuran Allah ni yahana yani wa yahana yani kembirenga kuseru Quran ayan yankuri kinga kuseru nyeriya ora kubenu togongo ni sasa islaminu nyanyi islama unan tokiro Allah harambate bil islama u ka cenga yi wati be ka kebe ni hijira nga atinga kiye nambu ande bayani nambu an kandi nambu an sara debenga nanta ngura no kutana kenyi jarabe khore qallara ne undi islamin po gabera kembra kusoro nyeri ikun imakata baka kema ya problemu ya otlana nkahu kahirunga na islamin ngaja kembra serebe no ga to kenya hay kusoro nyeri ya seretana no kumpro to kumato ka imakata hijira na kana kumpi jira kellahu irtardo hijira mbate mosiri ora khemoni kate kinga katakane akusoro nyere koni kusuto hagara kubenu tongo sasa kusuto kemirenga qur'anan kana yanka ni jahannama loe na ken sabatin qur'anan yanka na jahannama loe sabatin nanti iworno imbeni kemirenga ti imbe ke kembono tawdingire kemira no suko mante la toni baga imbenga anno suko mante kisini imben toranga kemirenga Qur'an anda sidisinawnya ala sidisinawnya ataqamo atisir lambondon ta khentari kembirenga nabrengo serebenu ma kembire kunta khenta kerre nabrengo serebenu ma ikunta khenta keri birambe ke aya ke gayanka birambe hono akenditi ike ta khenta keri Qur'an ampayra himenu buri muru tike ta khenta gati la satiuna hilatan wala yahtaduna sabila sahaba yono sahaba khore aken to ne kangai atoni janda'u bun damra al-laysi aken baga bani laysi qablan silaywan atoni janda'u bun damra ke aya ga yanga gara kemugo atike mbera tike takhenda ger na sabunya na burengi kema bilangi kema sembe ngiri ira baga na sabunya ken no qusui ara yamba qasudanta nutuga asaw gara noni ihay hure mutunu soleberi kembere asaw ken noni na ya makasudanta nutuwa kembere ti ikunate Allah inta urake wini maka ike na brengi ma yo bakana ndiga ken qarani atawai bati kenna ya tawai kembere agara kuntuwa kunyi ndi tayi nambu ila bu maka noni ati wuraro Allah re harembate birambe ga bu maka noni ga bu kenga hade tawai bega wa ko mana nyango agara kubenu tuga nanti kunna mbutiya kembrenga kunda murama nanti tabai ka akmana nyawo mobe ansage kata makai ati kunati Allah ikenda wini maka ira madinare har tabai kenda nyawo kembrenga to yo kamana ndiyatai tabai mo kamana nyawo yo kamana ndiyatai tabai mo kamana nyawo magari somi sasa nanti keta koni ahaiga gingi no kube inta baga kere koi irne fatia kenno kusui arita ingite mutu
na wari no ginkiten ken no kusui ati kitebe hay tan kitege ken ni ke kallenga ati no ginkite ken Allah haren kallenga ati Allah iwoni bayanya Allah harenda iwoni bayanya ra iduni ara ken no kusui ara tan gite muduna sawu no giteni kinya bani afati anyongimbu ba nyonginga bu wati be qibaren ki Allah harenga ke anyongimbu qanqu no khuyo no watini tan'im keno makai mentalato ikin no bani afati me akoni bu maka no no khuyo be no wati tan'im akin ken dingirai afati kembere nga qibaren ga ki Allah harenga kebe gani janda'u bun damra Allah isi ya qibaren gi Allah harenga nan tabu amuna nan pijire kata Allah re harenga kembere nga kalenda kita kileni kiyanya wati be sahaba nunti kiyaga bubu mo be aga nan kene Madina abraji timene kene mosiri makango ngana kairun soye birambe gara mu nanti afati uti ora kara nan tamabu haiga bu me amuru ho makengita basa ati ora Madina amma Madina kita fati kilene ikun soye ikun ma nan tikeni garmajiga woni ikun soye ken ikun fa mukallenga ka kebe gani sahaba no ikundi taga nan kene Madina tikene na abraji timene birambe ke diga menga dangi sahaba no mena Qur'ana nyanka ke go khibareni kebe gani janda'u bun damra Qur'ana nyanka akbareni na koyin nanti a haigara hijira benya Allah dunge hijira ke faren dunge hijira ke Qur'ana nyanka na akbaren goni kebe gani janda'u bun damra al-laisi kembra Qur'ana se hakama a hijira ke na koyin nanti hijira ke alungo farenda wa ara Allah kita ara faren kita na sababunya haiga bugu nan pijire kata Allah kata farenga hoho makawa maganta kalle kemira sirsu angana bugu Allah kilenyari amura kata Allah Omar mu Qur'ana aya bega yankari ken khangai harsa suratul nisa'i Allah tuqrari a'udzu billahi minash shaitanir rajim ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم الله تقام القرآن التي أتي ومن يهاجر في سبيل الله ati serbe gana hijre Allah killendi anna ampa wankanga Allah killenya sabura Allah jati murenya sabura yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a tiken kamane ngo kote gabe kitana ngo kote ni aw yurube gabe khana kitana akamane ngo kote gabe kitana ngo kote ni aw yurube gabe khana kitana kembere nga kebe gani sahaba korege khibaren asa himega yankari kembai التي أتي ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله أتي سربي نبو إيكم بندي أنا هجرا نغانا كتا الله ورسوله أرو أن هجرا نغانا كتا الله هرنك هناي ثم يدركه الموت كم بالكللي اللي معه كللي كللا كتا فقد وقع أجره على الله كن كمن براجي كن الله كماري أواجبنا الله كمان كن كمن براجي كم لنا الله hayra ke Qur'ana aya be yankandi kinga ko ni nanti sahaba yugo ke kemberenga a hijira ke Allah wa barajin timanden kine har naga fati killena ga makke Madina sahaban ko ara himbe ko nanti aga nan kene Madina ke tikinya haram bareni kayr ko ara swebe nyai nanta muradu amma kengita kembe Qur'ana yanka na ke diga me sujjabi na ko nanti a hijira ke a barajin timanden wakine Allah ra aya kira khanta gete khangai ati wa kana Allahu ghafurur rahima ti Allah ni yahana yin hinnan da nan kembira kebe gani ke sahaba yuwa ken kibaren ya haike a hijire ti wadi nan Madina kallenda kita killendi kembira nga a hijiran ko ni kembiraji kentimi kebe gani janda'u bun damra allaisi ken qalle ke Qur'ana aya hega yanka kenya qisar siza wa hega kebe koni ayanga kego yar ke sahaba yugo kingani janda'u bun damra allaisi radiyallahu anhu ora ko ina ta kinyata ne mun khunyani aga fati yugo tanawono
qur'ana aya ke ken kana ligile maun serungo ken kana qisan karna nan de qur'ana aya ke ro ihli sutunu ka haqiqan goni o haya giri himbe qisan goni sisa qur'ana aya ke yanga kenyu wa khabare ka ke kana taqiro nade ken kanga ken aksam bun sayfi radiyallahu anhu aken kana me difference be wa kendo jandauna janda o ken islami amal hijre nan de madina kembere nga mai mera hijiran de songutu tiwara afati killen ka kebe gani aksam bun sayfi aken kala genda Allah haren kibaren yamu arsalama on kibaren yamu kamega Allah haren ngari ya nga mega salama wa hina aken ko nera kanu ayora madina yora salama wa Allah haren ma bilan be agara de songutu nan tiwara akenyi qabila nyungume ya kenga kembera qabila seru kuma dungi nanta akembe gani yungume nga aken nan tiwo gille nan tiwara madina tigenta surono kembere ila khodo na ma amakata kille kitana kembera tu dangan aga madungengera ka ngoni haren ngoni qi kata yugo ke ngoni haren qi kata kenno qusara sorohi liqi nandi kunna niga madina undiga Allah hare intirne ya unda khabare intirne ya kembera kun sorohi li kunda madina killeliga nandiga maygo kene madina iga ke madina iti kunni aksam bun sayfi qindane sorohi lani kenno qusu yiteli ira lare mundu ira lare ngari wakati be ati aksam bun sayfi kenu kunqi kembrenga iti alarna telan keni koy alarenti ikeni muhammadu bun abdullah ikeni muhammadu ya ihawato na abdullah sallallahu alaihi wasallam kembrenga Allah aren kita na Qur'ana ay gono Allah arena ken qarira Qur'ana aya be aw nyamar ne yana ti hinu sikiya aw hata len qahana yana baka hinu sikima ken Qur'ana aya na kangai ken inna Allah ya'mur bil 'adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ken Qur'ana aya Allah arenda qaraira nan kembe ken no kuy ken awre na kangai nanti inna Allah ya'mur bil 'adli Allah wassalam nu nyamarni tilla dirawnye wal ihsan arsuruntaw wa ita'i zil qurba aruna maran tintunku kembrenga Allah wassalam surun su nyamarni tikai awu hatana baka hobrusigi ma kena kangai wa yanha anil fahsha'i awu hatana baka hibre ma hingar nyange fahsha'i jene lornari hotana ronari wal munkari aro qonihinu hi qonintu sirin mego yawunuti hibeni kembrenga Allah hatana baka kema wal baghi aro yadai nan yada serun kama Allah salaminun patana baga ke qahanai kemira Allah harenda ke Qur'ana aya ya qara qinda no ko hilira a kembe ke kemira qahana iri do qoto ira ke durusi iga kiye bane isage kata aksam bun sayfi isage kata birambe gara mewari ti a atora yuwa ke tirnati to muhammadu bun abdullah kemira nga ati ala Qur'ana aya yo qara ken Qur'ana aya ken kangai aw nyamar ne yana ti hinu sikiya aw hata ne yana baka hinu sikima kembere ngaira aya ke khara inna Allah ya'mur bil 'adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi aya ke khara janda kama ya ke khara aksam bun sayfi kama ati kunati Allah kago nyamar ne yana ti hibenu asuko manden hi qorqorni ago hata na baka hibenu asuko manden hiburi kembere ngati ke kunati Allah ke goni ke hi ati serunda qaradu qoto aganya yonkulanya ke hiri kamanya kokhenga ke hirire qaradu qoto anya yonkulanya ke hiri qaradu qoto ke hi kananka akananko angari kundi kamanya asira halankere kenno kusa garaba sundi ari mo onsrondi ari sadu hongudu iserunya rewai amo surondeni ila tirni aksam bun sayfi tela ya khamoka atike igora kata Allah re harenga yura madina kenno kusui agrawa sunde abu umakata kabana killenga keta kenna intahana tiwara ira kaba nande qabila an qirsenyani akilan tadigana ka keta kala masariya mi ari mo nya surondi birambe ya gaba ya mo suroninga ira tirni tela wara mina atiwara kata Allah haringa madina kenno kusui abu nandiga Allah ranya aken kahana kallen samandara kallen da kita killen da make madina ka Qur'an aya ke awa ken kahana ligini na sawiya kahana giri ti aslama o agri aw munan nga hijra nan nga madina ndaka wa ala harenga kallen da kita killendi kembere nga Qur'an aya ke aw ku surahi lisuligini kembere nga o maremu kebe gani ora ko inandi soronyeri bega bugro kahirnum bate
iga silama iga madunga nan pijire kallenga ru kita kemrenga kun soronyeri siretana nono kum progoto kuma kara badir kota silami no nyi imadunga hijira ka badir kota i progoto kallemu kita kallenga ra kubenu kita soronyeri ora kun su ko manten to on kara aga dangan kemre qur'ana aya nyanga kunyer nanti yorno yimbeni itaw dingira kenni yimbe itaw dingira kenni yimbe qur'ana aya nyanga na ken sabatini ka serebenu ga progoto iga makra kemre ayugonun sage naniga madina birambe wa sage naniga madina har sa makata hijira nandigaro Allah arembate iya kendire mu kendo qalabu makata hijira ne nandigaro Allah arembate kembrenga ira uci dalantenya kebe gane silamawu ndaraponu silamawu nyumra uce kinga ni gajan khor be gadangi badr gajange uhud gajange ghazwatu qandaqi nanga wara qaybara gajange nanga wara ma gajan khor be no gadangi bayatu ridwaninu kembra kesu ko manten sori ku halle kesu ko manten sori u halle umakata geme ke hoy Allah ranya umakata geme ke hoy ka kesu dange halle Allah tlana fonan sirawu ayugonun kama Allah honan sirawu ayugonun kama kemrenga Allah ga honan sirawu kama u hijire nandam u digaro Allah harema de mekena gayan gabe ndangi u halle u weretari u diga halle Madina igara tuna di hijira na habe ga wai igara kento igara eretari benya iga madunga hijire ne na habe ga diga no hiri igara kengari ayugonu nimisi kote hoy me yar ken kuna nanti ke yaqe arire mu kunya ni kababakinga ti migara iya kenire mu migara nyankankata migara nyankankata enkiyendi iya kenire mu na sababunya ke eretari be hayari kitati kunya bateni iya kenire mu ya bateni bokinga nya wati be ahami nanti wa tora kiyana ya kenire mu kemra qur'ana ayugono kenyanka ken kana khibare ne ken qur'ana aya na kangai kenyanka nanti iyaku iremu asuka manteni fitna ye udangan uya kanira mu suka manteni fitna ye udangan kemirenga iganyiga hami kebe nanti wo kenyana nanti wo tora kiyana iya khunga walme wo tora kiyana iremu kemira qur'ana ndi ya hata baka kema nanti ma kenya qur'ana ndi hata baka kema nanti unama kenya qur'an ti annatu iyaku iremu fitna yan udangan inde iya khendire mu kenni fitna yan udangan dongu nanti ihaiga hamiti kebe nanti wakenya na arukawa kenya nanti ma kenya wa hami kebe nanti wakenya na nanti wanyan kankate watora kenya na iya kunga arire mu qur'ana ndi kabagenya nanti ma kenya re uma tora kenya iya kunga uma tora kenya iremu ken karani o hamia nanti iya qeniramu kunya sababu na kesukinya kama Qur'an takamo ati ya ayyuhallazina amanu inna minazwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا واتعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم إلى آخر الآية قرآن تقامو كوبنو غامين أنت وتراك يني يقوم أريدمو قرآن أتي أنغو منو غتوني أغاس لمن أنغاو أغناتو إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم أناتو يغيخو سرو يغيخوندي hono are mundi konne yani dangande konne yani agara na sababu nyawo awa anyamarti hoygoy anga ina konne yana anyamarti kenga awan ka wana baka hoygoy anga ina konne yana ka wa baka kenga na sababu nya ke koire tare ya kunire munya hagira kinya me Allah kitenya ne me Allah hagira konnanti be sunatu anya kai alle me an konu ngiri ha fahzaruhum ti onodu motiya qur'ana da kinya ko islamin su ando moto anya kinga ando moto alle menga dinan kilenga mo na man ka baga dinan qur'an ta kama ku benu ga hami nanti wo tora kene ya kun ari da mu qur'an ti wa in ta'fu wa tasfahu ta ga na yahe baka ya kukuro lem kuma wa tasfahu na yahe jidini
wa taghfiru nan yahuma fa inna allaha ghafurur rahim kemira allah yemene yahana yen hinna nanayni angana ya bagam pakhema an kana gara allah kutebe ya allah ken kana yahana ndare kemira ngara kinyago ti aga na yahe jidini na yahe bakuma ta allah kana yahana yen hinna nanayni matlana aya kay min qurati qangai ati innama amwalukum wa auladukum fitna agana tuqoni andan khanau nanti agana buru aragare fitna yani agara wallahu indahu ajrun azim abrajo allah nindini kemrajo khorende kemrati fattakhullah mastata'tum kemra kanu allah akatu dangen pakhenga seru allah kanne mon tabana me besun kanu allah ikatu dangen pakhenga kemra ku seru beno hayga hamitike nanti wotora keni ya khwana ndi ya khunya ni wara ertaringa ire munya ni wara ertaringa kemra qur'andu kawaba ke nan dunya heuma una ya hen jidin kino ya banu sabari me salama won ko ta qoru kenganu hirire ka harsa Allah ko honan sirawu kama na sabunya soronyere hana be kumba ga kara badir koda qur'anan baga yan khana kunyin bir loye na ken sabatini nanti worno jahannamari ka Allah ga honan sirawu ku kama wati lato mo kun koni i hijire nan garo Allah ri fare mbati bo kun kalen qissa kenni ke mo kemra ora aqsan koni nan dangi kebe gani ahmadu ya wati abu ahmad kebe abud bun jahasi wada abu ahmad abdullah bun jahasi ora kun qisan koni ara nan dangi ora ko inanti ikun iri korensu ko mantinye hijire kamuma iya ko ire mu su ko mandem pijire nan ya madina mi ikango duraunu kemre ga da madina watibe kebe ne abu sufyanai na sabunya kempa watune lemunye akenda ikake araken gaga arakake gaga birambe qibaran ga kiya nan da abu sufyan ara ikangaga adiya musri kebe gani abdullah bun jahasi akenda ya kata allah arenga te qibaran kiya nan da abu sufyan ara ikangaga kemre allah arenda ko nan di ankake antalanda wa allah na harawo anda kai aljanna wa maremu kenna ga halle hijra nyanganu ila halanga ben musri mu'mina yarego ken ka hanara hijranya mo tar ko gumu makurai irira khallarina wala kenne koy wonni kenda ayman barakatul habasiya akenni yarai ana tongo bane tar kundi atu indeni aken la silini mbaka mina ala silini mbaka habasa wadi kenda lengi Ethiopia hata minenyanyi kembere na Allah harem pawakin Abdullah kome yarenyi Allah harem pawaga fatina himenu to ora khendo mikatnai o qisa danginto ne qisa la tu yugonu ora khin katai aga fatina nabur haqabe to aro nyogo me do kome yarege kingani ayman barakatul habasiya ora khin katu kinga nandangi Allah harem fatina to qiye kembere na ken khana atokiro aminatu bateken Allah harem mai koy golinya ngana aminatu ndai no qussu angayni ayman warai ma hari aminatu gawra madina ti Allah hare ntugunane ara Allah hare mu sinotumi irin te aminatu fati kemera kebe no ayman barakatul habasiya akena Allah hare mbambu na litai maka kemera kebe gane salama wa gili salama wonyi mpanawu aslama na sabunya akenan kasa Allah hare musri na sabunya gilala hare masare gilala harenga mabange na lidnari aymanu ala harella halanu benuga hala kawagontu be ganya kismoni ara kengari kenya kidengama na lawara ma aminatu imegara alla hare ago bangenete ago jirinta alla harenga kawakonu benuga nya kensunya aymanu kidengama ngawara alla hare nyime asugunden qibare na lawara le mina on qibare na mukenga ma alla hare mu awungo ni ke tanate sine kemera kensu komante aymanu kitengama kemera salama on garibane akemnya sir halanke serebenu gari sabiquna min almuhajirin akenwo kundi serebenu hanaga tubi makan kondi nan tokiro ala aremba ta akenwo kundi kem na sawi ala arem pin sunya ajoli akenda bugita mosri kemera na hijran qibare ngari nanti ala arenti salama on sarti kenne annan pijire nan diga madina kenga atinga
a hijira nyanu ngadiga Allah hare nyime diga keta aymanu ay mera imon sorondi keta umuna nan pijire nan digaro Allah hare mbate Madina aymanu me keda are me go yino kinya to ne aymanu ira adambiti kenye waqili aymanu kembala to ne barakatu to ne barakatu alhabasiya habasinge ken Ethiopia kemera ari mon sorondi tiwo hijira nyana aken kana hijira nya khomi Salma khalle ora khenkatai Salma ri mon sorondi na silana muto abana rakileliga khalla khonira sababu sirenya Salma كان عثمان بن أبي طلحة ولكن قصان سو آترونكما كأكبر أن أيمن بركة الحبسية أكيم بانانا كليلغا أرسلنا متونا مدينة كليلغا تاركو منكرا كوينا دي مكرو مدينة نا هو أكمنا عتي كلونكما هو أكمنا عتي كما أسوقني جيرين سجرانو جيري ينكراني كمبرنا على كليلغا أكيم غني تري نانتريسا ماكيتا سلاحندا بياغرا كيموتو ترندين كانما كيلينيمي keta atere a silana nga yeme dakhungara tambini ara yitin sirahu wo munu nandiga tawuno ti kallenga ta surona ga wikitana ani kita yitin sirahu kewre kemrenga tawuno na kallen tangi alla garu dakhun qoto akama ari ko ritare nyime mago saka keta ay meddan kana o keta nandi kallen di kita asawu au kamana alla tangi kallen wonni wati bago maken tangi atoke muarsa Allah rikaba ko igonyara ken kabako agana ya sirsuru na wote kenda karama agana ya nabi nyumunda wote kenda muujiza ken kabako na kangai na to saka yite ke urebane au kama na kalentangi ango hamana gayen kusaga yang kabaka kamundi gaye aha kamo jinga asa untengo akusa balina gayenya wari ketara gayen ari har nan ngiri nan tuo mini aranyi akonto nan nangi ken nivo nyime ka hoko sagara gaye ke nyengendi na jin surunda kanene honne ma wo mini nan pawu ka ya renta kamanenga akoni ya wa gaye nyan kabaga kamune nali asa onde ke hora gaye ke nyengendi jingo kamana la kanene honne ma wo mini nan pawu kembira Allah ra kabago tananyara kemineri ken kabago na kangai gilara ke jimini nan pawu kembira daku ma ariga hilakari nan ke ma fati aymanu barakatul habasiyya radiyallahu anhu tarko gumunda koyin nanti kedange halle amati sura diga jin kasurni aken koni aw jimmi ni roserumbate kanandi diga jin kasurni na mini amakenya hina agana hatuni me tarko gumunda sabade nan tabito sikinya amu antamini aw mungunu jimme kagana serenga jimmi ni wati be akalinga na yanga jinde awtini keta anna hokini ya imini khaymena bugi duri nanti diga jin kasurni tikemaya kemra aymanu Allah hagira ke daronta khore nyara na sawunya hagira tambebe kita Allah kilendi Allah khara ke karama nyara aymanu akahana yagarani ahinyi gan khora Allah hare ma mosiri tarko gumunda sabatin nanti agani jongo Allah hare nga kamana li Allah hare ngo gilinan sigina gemu aganari Allah hare ngo ijela mumbaini aw tauna kama tarko gumunda koyin nanti aymani awuce amari Allah hare ta ondenyi agani jongo Allah haren ngararin tinga dita Allah haren gilinan sigi na gemu amara Allah haren ta unden hina kemirenga tarugum da sabatini nanti Allah haren da daro da unsu kemba Allah haren te akenyara anti ummi ba'da ummi birambe aminatu gafati Allah haren ta kenyara kemirenga ankinya ninge maisa maganta ma fatiha langi yani mai kemira Allah haren da darun ta unga gabe nyara salama on kana ra twara kemira kehi gana nyara kenta balana sereri Allah kabako khore nyara kedange halle da kuma ariya khari o kedange halle kemo o hakare yang ganni qal sahabari sahaba khore wati ali karamallahu wajha sayyidina ali karamallahu wajha aken khana Allah renda duwa wonya aken kara ken duwa jabi ali khane mosri Allah renti tawe qote tawe njibere ti yelle Allah gana ken wurge baga ali kama tawe njibere anna ken wurge baga kama muren kahana daran khare arna ken kahana wurgi baka ali kama kemba duwa ke jabe aliya tawe ngana momo aina kenta tora kitanari targo munda ko inanti kune ngana itani filanga watu ema mwade menga ati kiyani kune nge itani filanga kinga ati ne ali sumenga ben radiyallahu anhu kemrenga mulenga na itani filanga watu we aina sali yute nan gaba kinga ati kahana aina mulenga na ke niveau we harna sali mutu ankoto nas kenya sabuna Allah aranti sira sugo saljin mutunun mulendi na saljin timani kemre na kene arjana royen sababu yiwe
keni arjana royen sababu mulenga ati serbe wasalji mutuna timani jimulenga kemra kena arjana royen sababu ka ali radiyallahu anhu akenya mulenga ati mulaqotenga ati asali utenanga na sawni ala ran baga duwa benya kemra ati mulenda aran khare Allah ma ken tora kenai tawe khoten kana tawe jibre Allah ma ken ka tora kenai kemra ali ni kemori akendo islama woni gana tirne ati koni dahuga marigana wati kenda ayman barakatul habasiya aro ali sayyidina ali karamallahu wajha kusrohi li dakhuma ikutambinini kenna ngale hijra ora ko nanti Allah halan gabeni ayman qalle o hayra ken sawu ataron kama yare tanawono wati kenda qais ken qaisi ake kan kabaran naga kenno mena qais kemirenga qaisi ke hay yugo woyno te qaisi qaisi ro qaisi jahila unga ati iri jarabi mer mosiri mekenai qaisi aw yawi kemirenga tolmagi qaisi ke higa lara ara lemego kitara muniki na kema nanti wollemege togon saka jarabi arhimbe jarabi ndengo merkena qaisiya yo munana lemege togon sakai kenga ya kinen kama basiro ken ira togon saw qaisi ke kemana na kanga yugo ke hilira kemirenga igana ire mege togongo hakarna yanka yugo kedi a toge moari bo ma wati li dangi ma yawli giribaka qaisiro ikina kena ari kinage yawli giribakiro na bo yawngiri la halabe anya kalle saw wal manya walle saw tarikh gumu ma ken ko qur'an musiri yo khonira ko inandi yawun koni giri baka iro mena ka yawoge giri tikallenya wa wal mayati waranenya wa kuma ken bangani bo yawke giri halesa kebe gana qaisiya aro qaisi ijrabin tayi mere jahila wa ati nan sameke kane birame yawunga giri baka ari kinana qaisira lamru nanti wa yagni kote liro kenya wori musiri brazil li sigi qaiso yawke na ira wucilla tenya kendi ma Allah riti ihinga nali braske girndi bakano sababu no benu ganyi kamana kaba yawke kun sababu no giri bakano ken no nyari sa Allah haren kai harnawo kendi amen girnan sigi makano ni hijira ngati kinga ya qaisi qirna kanin kinye nan ta Allah salama wali Allah hunan sirawa kama aslama nan tokiro Allah haren bate ne mano kisinga kama keta tubi aga tubi wati be qaisiri monsro nan di keta goni brazbe baratinde ganyi kane iro yawo kena ken brazil girbakano kemre anya alinteli nan di keta goni ina fere na yawo nyeto kinga ya bane qaisi ta dangan ati ti brazil tanaro oro menao brazil tanaro oro mena qaisi ti tele ken kham brazil ati ikero salama woni ge tubi tokiro Allah arembate ke digame kenu qaisira ken kama ke digame khota kama na sabunya ken ko tan salama ngo la halabe angana salama bane yo kusagara an jagun galande amma sirsunta anyo ke khobono an tambonga na serbe nta tukana kemire wa salamu alayhi wi katnu wi fonfono ken su ko ma de qaisi ya o ken su bana ko nanti ike ya un sitindengo ike na qaisi yari asitindengo in salama wa ken khota kama itoke muarsa ma qaisi hijra ndamenga dirame hijra ngatinga kin kana hijre na nero Allah rembate madina aga daro Allah rembate qaisi arabido dan tanu ya maka ta tauna maka ta siki na sawnya jara min tengo qaisiri bo qaisi ka ara koyen nanti keta salama wonyan barti iro mena kembala ay mewatu nanti qaisi hilikira mano ken koyni na sawnya iri remen toray qaisi ya purke igani reme kekri I hakarena yankari tiken suni ken suwa koyni nan ta hilikira ka salama wonyan barti iro mena arake ko nan same hijire kan ken bala hijire aga hijire wati be maka de no ken kore qaisi kama ay mer jatelga arabito dantamiya ay mera imonsro na umna nan pijire ka ken pijira ke aginga hijire na islami he epe ama hijire Allah sawabura ama hijire faren sabura agel ni hijira purke ina qaisi kitana yari keta hijire are adiga madina tar ko gumunda ko ina dikille ke qoto ama mosiri ira ko ina tagara himme ya kille ambu bito tamiro halle ala kenya ya kilegera qawise do hongama atambi kilegera mosiri akensuri adiga madina mago qaisi no kumunu nawari ara qaisi no kumunu nawari watibe wala laqike aw hitagin wala ngam mosiri qawana ki a placinga ala gana dunate wala dina ke ha o tawe ya rema ara qaisi no kumunu nawari ara no khungari watibe keta ara tunanti ike goni ga maslama inda qaisi kitana yari kenya ya watibe aslama wa tubi
nanto kiro Allah arembate qasaba nun qonira koyi nanti atuwe ahijira ke mai Allah sabura nyar qaisai ken sabura nya khali muhajir qais to qais hijira nyana ken sabura hadisa qoray wono ken hadisa koni ke yuwa sabura ken hadisa na kan Allah aranti innamal a'malu binniyati wa innamal likulli mur'in ma nawa فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله فمن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه كمبرا كي حديثا كوني أكينا صبرا نانتي قولي أو هتاين كتنغنيني nanti ho inma li kulli murin ma nawa ho dambe ana honya rangara kengania ti sirbe hijranga na ya Allah sabraro faran sabra kenga manan hijran kata Allah aro fare adi sirbe hijraga na ya an pijirenya duna sabura an duna kitana an pijirenya na ya ara sabura an kenya ara kitana nga yagni kembira an pijire abrajun kata honye anga hijire kata kinga barajo kontana kembira kebe yani qaisiya aro qaisi kembira iqisa kempaike ahijiren koni asbabun kite kyar me kem pala assalamu suro mosiri assalamu suro mosiri kembira kebe gani qaisiya akendo qaisi wati mira muhajir qaisi iqbare kenya haike kembira wala lakan kana gabo o duwa nyana ere wasin kotata na wadangi takutenga o duwa nyana Allahumma ya farijal hammi ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تعنينا بها الرحمة من سواك يا رب أمرتنا بالدعاء وآتنا الإجاب وارزقنا قبل الموت التوبة وعند الموت الشهادة وبعد الموت جنة ونعيمة برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى لقاء سعيدة.